Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken nwulef ɣef 9 alamma neɛya. Ass-agini n wass n ssebt, 26 yunyu neɣ juin 2021, akken ad d-nawi kra n yisallen sya u sya, ladɣa ayen icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie neɣ la JSK, ara yuraren azekka yiwet n temlilit yuɛren, xas akkenni d akini di tmurt n Lezzayer, di Lezzayer tamaneɣt, Alger la capitale, deg unnar n 5 juillet ɣef 8 n yiḍ. D yiwet n temlilit ara iɛeddin mebla ma ḥeḍren yimsebɣiyen, à huis clos, mebla ma llan les supporters, xas akkenni nwala-ten iḍelli, wazekki ahat ad ilin diɣenni rrif n lestad, ur keččmen ara ɣer daxel, meɛna ad ɛiwnen mebɛid s uɛeggeḍ akken d-teḍra iḍelli, imi ssawḍen ɣer wemkan imyuraren i lbus bac ḥeḍren-d timlilit, enfin, imyuraren, d imyuraren i ikecmen ɣer unnar n 5 juillet bac ad heggin i uzekka. Donc, xedmen un entraînement dinna, lweqt le match à 20 heures, u diɣenni, donc, walan-d annar amek i yella, amek akkit, bac ad familiarisin, akken qqaren s trumit, lmeɛna-s ad wulfen amkan. Ḥeḍren-d aṭas n yimsebɣiyen yerzan ar dinna, lketṛa deg-sen c'est des Algérois dinna, ɛla ḥsab akken d-ffɣent les vidéos. Llan wid iruḥen syakini, bien sûr, ar dinna ɣer unnar n 5 juillet, bac ad ɛiwnen, ad d-beggnen i yimyuraren belli atnad yid-sen, bedden ar tama-nsen bac ad rebḥen timlilit i d-itteddun akken ad ɛeddin ɣer la finale. La finale ara d-ilin di le Bénin, i Cotonou, ass n 10 yulyu neɣ juillet, akka i zdat-neɣ, anda ma terbeḥ-itt-id la JSK, ad ternu yiwen yitri ɣer le palmarès-ines, ladɣa di Tefriqt. Donc, voilà, d yiwet n temlilit ara d-isɛeddi neɣ ara ad yili ɣef uqerruy-is umfarag neɣ l'arbitre n Tunes, ad t-id-ɛiwnen diɣenni wid n Libya, donc c'est des Maghrébins, akken semman. D acu kan, tarbaɛt n Coton Sport tbeggen-d lɣiḍ-is ɣef wayakini, teṭleb i la CAF bac ad ten-beddlen, taggara ur ten-beddlen ara, axaṭer lweqt ur yesmiḥ ara bac ad d-yili wayakini, u diɣenni ad nwali d acu ara d-yeḍrun. Kullec yettwahegga bac timlilit ad tɛeddi akken iwata, ula d les arbitres ma ɣelṭen, yella yiwen, amek ara s-neqqar, yiwen uqerraḍ, neɣ amek i s-qqaren, le VAR, win nesɛa yiwen yisem s teqbaylit diɣenni, win yettqerriḍen, win yeznuzuyen, le VAR, le VAR atan iɛuss, ad iɛass dinna bac ur d-ttilint ara lɣelṭat timeqqranin, bumfarag, l'arbitre akked yimɛawnen-nnes dinna. Le VAR i yewwin la JSK am dihna ɣer unnar n 5 juillet, axaṭer la CAF tebɣa, tferḍ-d neɣ tebɣa bac akkenni timlilit akkenni, les demi-finales, d-ilint deg inurar anda zemren ad plasin le VAR, dagi Tizi Uzzu ur zmiren ara ad t-xedmen, ɣef wayakini i truḥ ɣer dihin ar unnar n 5 juillet, u diɣenni imahat i tt-id-iṣaḥ bac ad turar dihina di 5 juillet. Voilà, donc, d timlilit ad taɛer, yenna-tt-id Lavagne, yenna-tt-id diɣenni Yenna Sidouya d asleɣmay n Coton Sport. D acu kan, win n Coton Sport yenna-yas nekkni nerza-d ar dakini bac ula d nekkni ad nerbeḥ, rien n'est perdu, ula d nutni ad uxmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen. Ad d-nini Coton Sport, ɛla ḥsab le dernier classement i nwala tmurt akini, Coton Sport attan deg umkan amenzu, Tilɣuɣa. Donc, s 20 tnuqqiḍin, turar tesɛa temliliyin, terbeḥ setta, texdem sin les matchs nuls u texṣer yiwet temlilit. Tewwi-d 19 les buts, l'attaque-ines tewwi-d 19 les buts, donc pour neuf rencontres, tesɛa temliliyin, tewwi-d 19 les buts, tencaissé sebɛa. Donc, ula la défense-ines ur teǧhid ara mliḥ, ilaq ad tt-nẓer akkagi. Donc, voilà, d takini i d lweḍɛiyya n terbaɛt akini n Coton Sport, u diɣenni ilaq ad t-nẓer akkagi belli d yiwet terbaɛt teǧhed quand même, d ayen i tt-yessawḍen ula d nettat am les demi-finales. Ad d-nini kan azekka di lweqt akini diɣenni ɣef 8 n yiḍ, ad d-tili la deuxième demi-finale gar Raja Casablanca n Merruk akked Pyramids n Maṣer. Ad d-tili ɣef 8 n yiḍ, akka wen-id-nniɣ. Tamezwarut, ad d-nini kan Pyramids attan deg umkan wis 10 di le classement n Maṣer. Tesɛa rebɛa les matchs en retard, akka am la JSK, neɣ teɣleb la JSK. Donc, voilà, le classement n Maṣer d Zamalek i yellan ɣef uqerruy-ines, ma d Pyramids akini attan di la 10e place, deg umkan wis 10. Raja di tama-s attan deg umkan wis sin di Tilɣuɣa n tmurt Lmerruk, tesɛa 48 tneqqiḍin, turar 23 temliliyin. Voilà d acu i d-wwiɣ ɣef trebbuyaɛ-akini, xaṭer i tura ad nfekker anta tarbaɛt ara d-iṣiḥen JSK ma tekkalifyi. Voilà. Ur ẓriɣ ara tura ma tebɣam ad wen-id-sɛeddiɣ d acu i d-yenna Denis Lavagne ass-akini la conférence de presse, ma tebɣam ad t-id-nesɛeddi, ma tebɣam ad d-twalim, newwi-d un extrait akkagi la conférence de presse akini i d-yellan, donc, Denis Lavagne, d acu i d-yenna? Surfet-iyi kan ad d-qeɛdeɣ qbel, xaṭer technique, aql-i d nekk i d la technique, d nekk i kullec, bac ad teẓrem, surfet-iyi kan dqiqa, dqiqa, ad d-ssaliɣ, voilà, ad tesɛed akini, normal, normal ɛemmu, akken qqaren la jeunesse-nneɣ tura, normal ɛemmu, ẓriɣ ara. Akka, akka. Ad teslem l'essentiel n wayen i d-yenna Denis Lavagne. Nekk qqareɣ-as Denis, akka. Yiwen yekteb-iyi-d, yenna-d ilaq Denis Lavagne, nniɣ-as nekkni Denis Lavagne, yeqqar s taṛumit-nneɣ nekkni, elle est différente d tin n Fransa, neqqar Denis Lavagne. Voilà, un instant. Ad s-id-teslem d acu i d-yenna exactement ɣef temsalt akini, ɣef temlilit akini ara d-yilin dihina deg unnar n 5 juillet. Voilà, ad s-id-nsel d acu i d-yenna Denis Lavagne, asleɣmay n la JSK, ass-akini di la conférence de presse i d-yennan di Lezzayer. Bah, il se présente comme tous les matchs de football, hein, où il y aura 11 joueurs sur le terrain de chaque côté, il y aura trois arbitres, un ballon, et puis ce sera un match de foot. Donc voilà, on commence avec un avantage. C'est bien, c'est même très, très, très bien. Mais le plus dur reste à faire. Il faut, ben, arriver à arracher cette qualification pour la finale. Il y a 90 minutes, donc rien n'est joué. On a mis tout, je dirais, 90% de chance de notre côté de se qualifier, mais les 10% qui restent seront les plus durs à acquérir. Et donc, il faut qu'on reste concentré. Et on est rentré sur le terrain en sachant que ça sera encore un dur combat et que rien n'est fini et qu'il va falloir batailler pour acquérir cette qualification. Il faut, voilà, donc, bah, c'est un des pièges de ce match. C'est que bon, on peut penser, on les a battus trois fois d'affilée. Donc on peut penser que, ben, on va les battre une quatrième fois, mais le football, c'est pas comme ça. Le football, c'est pas une science exacte. Chaque match a sa vérité, chaque match, il faut remettre, comme je dis, les compteurs à zéro et repartir au combat. Et puis, voilà. Et le football, c'est une leçon d'humilité. Donc, on sait jamais. Comme j'ai dit, on a 90% de chance de se qualifier, mais les 10% qui restent sont là et ils seront très difficiles à acquérir. Donc, moi, je pense que les joueurs ont bien reçu le message et ils se sont entraînés avec beaucoup de sérieux, ils se sont préparés avec beaucoup de sérieux cette semaine. Maintenant, après, il reste le match à jouer. Ouais, on va dire qu'on va tout faire pour les satisfaire et aller déjà en finale. Après, une fois qu'on sera en finale, on verra pour le match de la finale, pour le titre. Mais pour l'instant, essayons déjà d'aller en finale et puis on verra pour la suite. Voilà, teslam-d i Denis Lavagne d acu i d-yenna, yenna-d, tagi, nekkni, bien sûr, kullec xedmen akk ttawilat bac ad tɛeddi en finale, la JSK tesɛa un avantage, terbeḥ timlilit tamezwarut, sin yiswiyen ɣer yiwen. Voilà, donc d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini, ad d-nini kan azekka llan wid yettheggin sya u sya bac ad walin timlilit ensemble, lwaḥid, yeffeɣ-d tameddit-agi nwala ula di ssuq n letnin, lmir neɣ aselway n tɣiwant, lmir n ssuq n letnin, ixebber-d belli ad xedmen dinna i la placette iwumi qqaren la placette 7, neɣ amek i s-qqaren, ɣef 8 n yiḍ, ad xedmen dinna un écran géant bac ad walin yimsebɣiyen n la JSK lwaḥid, ad walin dans une bonne ambiance fraternelle timlilit-akini. U diɣenni, balak ula d akini di Tizi Uzzu, yeffeɣ-d lehdur belli yezmer lḥal ad d-yili diɣenni un écran géant, ama zdat tɣiwant, zdat uxxam tɣiwant, uxxam aqdim n tɣiwant n Tizi Uzzu, yezmer lḥal din ara d-yili, akken yezmer lḥal ad d-yili diɣenni di la placette-nni i d-yezgan zdat, rrif n unnar n umenzu n novembre, la placette-nni i d-yezgan zdat lbatimat-nni, deux bâtiments yellan dinna, bâtiment Abdelli akked le bâtiment Barèche. Voilà, donc dinna yezmer lḥal ad xedmen un écran géant dinna diɣenni, akken ad d-mlilen les supporters deg umkan. D ayen i d-nwala, partagen-t-id kra n les pages n Facebook, yezmer lḥal ad d-ilin, mazal ur nwala ara ar tura ma yella bdan ttheggin i waya neɣ, tameddit-akini ur ffiɣeɣ ara bac ad confirmiɣ ayakini. Voilà, donc d wakini kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef temsalt-akini, Coton Sport. Akka ciṭuḥ ad d-nsel i kra n wid i ɣ-d-issawlen, d'ailleurs, balak ad d-nezwir yis-sen. Amezwaru imahat d, amek i s-qqaren, d anwa ara d-nesɛeddi d amezwaru, d Ḥamid, Ḥamid, ameddakel n tedwilt, umbeɛd ad d-nesɛeddi Ḥasan, yella Mumuḥ diɣenni, akked anwa nniḍen akkenni, Smaɛil. Voilà, wigi ssawlen-aɣ-id, ass-akini deg uzal, nenregistre-iten, donc ad ten-id-nesɛeddi. Ad d-nesɛeddi amenzu, amezwaru ara d-ihedren d Ḥamid. Azul a Ḥamid, ad s-id-nsel, c'est un enregistrement. Voilà. Amek i tettiliḍ a Ḥamid? Voilà. Ɛeslama-k. Ok, voilà. Voilà, aql-i d Ḥamid, aslewt-as-id i Ḥamid d acu ara d-yini. La vidéo. Wallah, xas, ben, très bien. Bien sûr, bien sûr. Akken i k-id-enregistriɣ ihi, un instant, hein. Xaṭi, ulac aɣilif, akk enregistré-yi. Wallah. Ok, voilà. Wallah, ça va, alḥemdulillah. I kečči, ça va akkit? Acḥal aya ur d-tbaneḍ? Wallah. Acḥal aya ur d-baneɣ ara, parce que iɣṣeb axeddim, ad txedmeḍ, ad d-taseḍ deg yiḍ, teɛyiḍ, wallah lɛaḍim, ma stafaya, ttenkareɣ zik. D ṣṣeḥ. Xaṭer presque dagi, nekk, le confinement-nni, on peut dire yekkes, mais presque nezmer ad d-nini 80% yekkes. Oui, oui. Mais ma tkecmeḍ ɣer les magasins, neɣ quelque chose comme ça, tkecmeḍ ɣer les magasins, neɣ à les bureaux, neɣ quoi que ce soit, l'organisme, et cetera, obligé ad txedmeḍ le masque. Obligé, tu mets le masque. Alors, ma teffɣeḍ berra, tu es libre, sauf dans les trains, les métros, neɣ les bus, obligé, obligatoire, c'est pour tout le monde. Sinon, xaṭi. C'est pour ça, mačči d ul-iw i d-yessawalen ara, ça fait plaisir ad nesɛu ṣṣut-ik, ad nqeṣṣer, ad s-id-imuki wara, le plus important. Ad k-iɛuzz Rebbi a Ḥamid. Oui, ça fait plaisir. Imi akken wali akkagi, voilà. Wallah, ara yeɛṭik ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas, a Dda Muḥend. Am lɛac, ncallah, nɛawed asma nruḥ ɣer tmurt, yesɛa ubrid, parce que ẓidan. Oui, oui. Ur zmireɣ ara nruḥ ɣer tmurt actuellement, parce que mi rna l'hôtel, xeṣṣer l'hôtel i terwi tmara. Non. Ih, ur teẓriḍ diɣenni, yezmer lḥal ad d-taweḍ ɣer dagi ad ɣelqen tawwurt diɣen, amek ara txedmeḍ? Ih, lɛazem ad ɣelqen tawwurt, ih, teẓriḍ amek, ama ulac, ki qqaren s teqbaylit, ulac igerrez ara lḥal, ur yessefraḥ ara lweqt, alors, y a pas mieux de, y a pas mieux, asma yesraḥ ubrid akk am zik, akk ad nruḥen, ulac. Absolument, absolument, il vaut mieux, il vaut mieux. Ncallah ad tgerrzeḍ aṭas, aṭas, a sidi, yeɛni tiswiɛin-agi, ma d-tasɛa, smuquleɣ toujours l'émission-inek, est-ce que, c'est-à-dire, acu d-tḥekkuḍ, et cetera, ça me fait plaisir ad smuzegteɣ, anda ma yebda akin wawal. Il faut pas écouter celui qui critique. Les critiques, on vit dans un monde de critiques maintenant. Mais, a Ḥamid, a Ḥamid, amer d les critiques kan, maɛlic, mais ticki llan kra ssufuɣen-d lekdubat, ttqejjimen-d, c'est flagrant, dɣa keččini ad sɛuɣ une polémique d yiwen, d acu ara d-yejbed taddart-iw, c'est pas normal, d acu i d-yewwin ar taddart? Akka qqaren-t s teqbaylit tura, ad d-nini lɛibad akka gina tura, heddren akka gina, ilaq ara, parce que d lɛebd ameqqran, ɛyad akka am keččini. Le respect, ma d agella, ulac le respect, ula ad yessiwel yiwen, quoi. Parce que d acu ad tiniḍ, tura, le monde entier en général, oui, il y a des bons et des mauvais. Où tu vas y aller, que ce soit en France, que ce soit en Algérie, en Allemagne, en Amérique, il y a toujours des bons et des mauvais. C'était pas à l'époque, alors, à l'époque, ulac les réseaux sociaux, ulac les portables, ulac tura, n'importe qui, c'est-à-dire, soit journaliste, soit de football, soit utilise ad yenqes toujours. Alors, lɛebd, qqaren-t s teqbaylit, ad ikcem lehdur sagi, ad ffɣen syagi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ala xaṭer ak-d-nniɣ ayɣer. Xaṭer tura ma d yeččar wul-ik ɣef yiwen, je ne sais pas, est-ce que ma yeswa imawlan-is, ma yeswa imawlan-is, kul yiwen iman-is, tfehmeḍ? Laisse tomber, akka qqaren akkenni, ini-as leḥsab ḥiwan, ma ad ruḥen, parce que d'ailleurs, ad tergeḍ tabsit-ik furiya, ɣef lehdur ur nemɛin ara, par exemple, ur k-ɛǧiben ara, ur k-terri wara tmara. Wallah, ma terra tmara. Akken tzemreḍ ad d-tiniḍ ayen i k-yehwan. Ma akka qqaren kečč s teqbaylit, ad d-yaweḍ, ma ad kecmen s Fransa. Ad yeffeɣ syin. Ala xaṭer ad d-nniɣ ayɣer. Devant toi, il va pas te parler devant toi, mais derrière, il te parle. Mais ayɣer? Ara akken. Xeddmen les commentaires. Yeɛni, il faut pas baisser les bras. Kif d-yenna, ma taɣeḍ awal, il faut pas baisser les bras dans la vie. Wallah, le combat continue, nkemmel ar zdat-ik, nexdem lexdim igerrzen. Ah, ça fait plaisir. U ḥna axeddim-ik parce que awayen lɛali kan, mačči awayen diri, yettazzaleḍ, awayen lɛali yettazzaleḍ igerrez mliḥ mliḥ, awayen diri ur tqebbleḍ ara, acu d'accord yid-i. Wagi d ayen yellan. Oui, oui, d winna, wallah, nekki. Alors, tura nekkni, ki qqaren akkenni, acu yettxar akkenni, ki qqaren akkenni, la place n baba, Serreḥ i waman, ɛuẓẓgen, neɣ ay kecmen sifan sagi, taweḍ afus, tuqeɛ lmeɛna. Serreḥ-as i ɛibad, akka qqaren ad hedren f iman-nsen, ad hedren. Partout, partout, d ayen i ttwaliɣ dagi, deg tilivizyu, deg Paris. Alors, il y a du quoi voir, il y a du quoi voir, mačči kan uniquement deg le sport, akk les domaines, akk heddren fell-asen ayen diri. I acu ad tiniḍ? Ma acu ad tiniḍ? Akka. Acu ad tiniḍ? Ass n uzekka, kul yiwen yettak-d ṛṛay-is, parce que win ifehmen i d-iqqar, win izernen, ma d win ifehmen ara k-d-yini awal, c'est normal. Oui. Parce que, خويا, j'aime pas la personne, je lui parle même pas, et puis on arrête là, ça sert à rien. Akka. Tura, le plus important, ncallah, ncallah, a sidi, afud igerrzen i keččini, wa ad tkemmleḍ, ulac tuɣal, il faut pas baisser les bras, ncallah. Le combat continue, akka qqaren akkenni, u nuɣal ama d lehdur-nni, akka qqaren akkenni, ɣef la JSK, uzekka. Oui. Ncallah, ay, ɛna nerbeḥ, nerbeḥ, parce que ncallah, ad nerbeḥ. Ncallah. Ncallah, ad nerbeḥ, quoi. Ncallah. Nerbeḥ, nerbeḥ, ama la Coupe d'Algérie tekcem, la Coupe d'Algérie tekcem Tizi Wezzu, ma la Coupe d'Afrique, ur ẓriɣ ara adversaire i d-yeɣlin, parce que ttwaliɣ amek i leɛben, par exemple, est-ce que les Pyramides-nni waqila, neɣ d Imeṛṛukiyen, mais je vais voir parce qu'il va être, aujourd'hui, il y aura un match normalement aujourd'hui. Wallah, ma waqila, d'après muqleɣ s internet, waqila yella ass-agi le 26. Ur ẓriɣ ara ma yella la coupe-agi n la CAF, ma yella ass-a ara yili winna le second match-nni, neɣ xaṭi. Ur ẓriɣ ara, normalement, ass-agi cukkeɣ i yella, ma yeǧǧa Rebbi ara skiddbeɣ, ma yeǧǧa Rebbi ara skiddbeɣ. Azekka. Ass-agi cukkeɣ i yella le 26. Azekka. Azekka. Azekka ara yili winna, Raja akked Pyramids. Azekka ara yili. La même heure. À la même heure. La même heure, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ihi, peut-être, parce que ɣelṭeɣ ihi. Akka qqaren akkenni, azekka ncallah ad t-nwali, parce que azekka ur xeddmeɣ ara, parce que ttɣimiɣ seld lḥedd, après ttuɣaleɣ. Ouais, bah, très bien. Après ma ad aseɣ, neɣ ad d-aḥqer lxedma, ad d-aseɣ axxam, dagi le monde accéléré, dagi Fransa-agi. Yettɣawal lweqt dinna. Yettɣawal lweqt dinna. Ɛedda Muḥend, ɛedda Muḥend Saɛid, dagi tmurt, nerwa rraḥa, dagi rraḥa, win yellan, win yellan la rraḥa, alors, ma yella wi t-yettɛeggicen, peut-être. Oui. Ma yella wi t-yettakken, neɣ je ne sais pas, ma yerbeḥ loto, akka qqaren s teqbaylit. Oui, oui. Mais je vois pas dagi-na, tamurt-agi-na, kullec d lexlaṣ. Surfet-iyi kan ad d-uɣaleɣ ɣur-k, a Ḥusin, ṣber-iyi kan dqiqa, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Qqim akka en ligne, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Voilà. Ok, d'accord. Qqim kan, ay axaṭer yettɛedday-d tura akkagi umeddakel-nneɣ Ḥamid, ar d-ifak Ḥamid ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Voilà. Yerbeḥ. Anǧ Ḥamid ad d-ikemmel. Kullec d lexlaṣ. Kullec. Ad tɛedda lexlaṣ, xelṣ axxam, xelṣ trisiti d lgaz, xelṣ assurance n uxxam, xelṣ assurance, la mutuelle n warrac, neɣ tmeṭṭut-ik, par exemple, ḥasan akka mačči d yiwet. Kullec d adrim, akka yesxan d adrim i d kullec. Kullec d adrim, akka s-yenna deg groupe agraw, Smaɛil Bujmaɛ. Ini-as kullec d adrim, d adrim i d kullec. Yeɛni, sans continuer, parce que netta c'est politique, axaṭer, oui, oui, kan akka, ur s-nettkemmil, parce que netta yeqqar-as politique, yeqqar-as kullec d adrim, d adrim i d kullec, ad nefti rukziɣ, lbit uṣurdi. C'est vrai, yeqra deg lweqt-is, aql-aɣ deg lweqt-is. Heureusement, Goran, Goran tfahmit, je vais pas dire, je vais dire, akka qqaren akkenni, à peu près, lɛeqliya, peut-être un 50%, 60%, oui, mais c'était pas comme avant, c'était pas comme avant. Eh ben, le monde a changé carrément. Absolument. Ncallah, ncallah, tura azekka JSK, ncallah ad terbeḥ a sidi. Oui. Wa tnezzeh, j'espère, tilivizyu waqila neɣ xaṭi. Oui, normalement, ad d-iɛeddi beIN Sport, c'est sûr, ad d-iɛeddi beIN Sport. beIN Sport ẓriɣ, beIN Sport ẓriɣ. Sadar armi d-iɛeddi beIN Sport. Nekkini, sadar armi d-iɛeddi wara Canal Algérie, neɣ quoi que ce soit. Wallah, ma ẓriɣ. Yezmer lḥal. Dagina, dagina, au niveau du moyen, au niveau moyen, akka, wa tɛeṭṭel, le match akka di Bɣidi. Pour le moment, pour le moment, ur d-nnan ara ma ad d-yili, ma ad d-iɛeddi dans une chaîne de télévision Lezzayer, mais beIN Sport, c'est garanti. Umbeɛd yella internet, beIN Sport, ma yella iɛedda-d di beIN Sport, yettili-d le partage i Facebook, donc tzemreḍ ad twaliḍ. Yettili partage, ncallah. Et j'espère bien que c'est parce que demi-finale, la JSK, c'est la JSK i d-yeqqimen, tefka-d udem lɛali i Lezzayer, i Leqbayel, surtout. Alors, j'espère bien ad tt-id-sɛeddin, ma ur tt-id-sɛeddin ara, dayen twalaḍ, le système-agi. On peut pas parler de ça parce que ça me regarde pas. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Faut dire ayen. D awal. Dda Muḥend Saɛid, ur ttcekkireɣ ara fell-ak awal, ma yella tebɣiḍ ad d-testeqsiḍ neɣ ayen i d-ak-d-rreɣ. Wallah, ṣaḥa, merci. Merci déjà mi d-tessawleḍ. Mačči d yiwen i d-yessawalen ara, wallah, je m'excuse. C'était le travail, le travail, parce que c'était à l'époque, c'est-à-dire, nuɣal ar deffir, le confinement yerwi lḥala, après ma tuɣal, ẓriɣ amek. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ba, tanemmirt-ik a Ḥamid, merci mi d-tessawleḍ déjà, c'est une bonne chose, voilà, on espère, bien sûr. Inchallah, ouais, je vais essayer aussi de te rappeler. Inchallah, nerbeḥ. Inchallah, afud igerrzen akk i Leqbayel-nneɣ en général. Inchallah. Akken d Leqbayel. Ama deg lɣerba, ama deg tmurt. Absolument. D awal lɛali. Eh ben, ur nettmenni ma JSK ad terbeḥ Coupe d'Algérie, Coupe d'Afrique, i snat. La Coupe d'Algérie officielle. La Coupe d'Algérie officielle, ad tekcem Tizi Wezzu. Ou la Coupe d'Afrique, neɣ walaɣ ara comment qu'il joue, ad fkeɣ ṛṛay-iw, quoi. Ad fkeɣ ṛṛay-iw personnellement, yeɛni, kul yiwen, kul yiwen, ah, mais c'est pronostiqueur, c'est-à-dire les pronostics i k-ttwaliɣ. Oui, absolument. Eh ben, Dda Muḥend Saɛid, ncallah ad tili tgerrez aṭas, aṭas, kečč d uxxam-ik n tellam, u ṣaḥ imensi-nwen. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, a Ḥamid. Tanemmirt-ik, ad k-ǧǧeɣ di lehna. Ṣaḥ, tanemmirt i Ḥamid. Dda Muḥend Saɛid, fi laman. Ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt i Ḥamid. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Merci a Ḥamid, merci beaucoup. Tanemmirt i Ḥamid i d-yekkan akka yid-neɣ. I lweqt i deg nesɛedday Ḥamid, yessawel-aɣ-id Ḥusin. Azul a Ḥusin, lɛeslama-k. Azul d ameqqran. Amek i tettiliḍ a Ḥusin? Ansa d-tessawaleḍ? Ansa Aql-a d-ssawaleɣ si le Nord, si Lille. Si Lille, ah, tesqeɛdeḍ, le Nord, le pays. Aql-i di le Nord. Lɛeslama-k, ça va, tzemreḍ ad tefkeḍ l'image-inek akken nwali, tzemreḍ? Oui, bien sûr, pourquoi pas. Eh ben, mada bina, akken nwali, akken i axir. Voilà, eh ben, très bien. Ad twaliɣ même le match n l'Italie, hein. Ah, ya, twalaḍ. Ah, oui, oui, oui. Eh, oui, oui. D lɛali. Anwa yetturaren tura? Aql-aɣ ad twali le match, ad traǧu JSK. D lɛali, c'est bien. Ay d-iniɣ, ad s-nerr tajmilt. Nekkni d la concurrence. Voilà. Ad s-nerr tajmilt tameqqrant i Crif Mellal akked les dirigeants n la JSK akken llan. Dda Lmulud, argaz ameqqran. Izem n Leqbayel, winna. Eh ben, très bien, d awal lɛali. Dda Lmulud, Dda Lmulud, izem n Leqbayel. Oui, oui, oui. Voilà, netta i d izem, d izem n Leqbayel, ma k-d-iniɣ d izem, d izem. Akken i s-yenna Meɛtub, Ɛibud akk ḥemmlen medden. Akken i s-yenna. Ɛibud akk ḥemmlen medden. Voilà, d ṣṣeḥ. Tura yuɣal-d sser JSK d ṣṣeḥ. Ah, d lɛali, ncallah. Tura d ṣṣeḥ. Tura yuɣal-d sser, ur nettsetḥa ara, ur nettagad ara. Rebban-d arraw-nneɣ, d arraw-nneɣ i d-rebban. Bien sûr, d lɛali, absolument. D arraw-nneɣ i d-rebban, a xeddmen, a leɛben, a ɣ-ssefraḥen. Oui. Ɛla kulli ḥal, ad sferḥen toute l'Algérie. Oui. Mačči nneɣ weḥd-neɣ kan, aṭas i yettekkan deg-s. Oui, oui. JSK-nneɣ akk. Absolument. Ha? Oui. Ad sen-iniɣ leɛna, ad sen-iniɣ i les dirigeants n la JSK, ur ssemḥaset ara. Oui. Aɛdaw n tudert s rrif. Maɛlic, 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 ur nkeččem ara i tikini i leɛnaya-k. D amek i k-yenna, d amek i k-yenna winna n zman. Yenna-yak llan wat lḥif. Llan wat nnif, llan wat bessif. Oui, oui, d awal lɛali. Fehmeḍ tura ma? Oui. Ad d-asen wat lḥif, ad d-rnun wat nnif, automatiquement ad d-tban wat bessif. Ay, ay, ay. Fehmeḍ tura ma? Oui. Akka ara hedṛeɣ i wigani akk iheddren. Dayen kan i leɛnaya-k, leɛnaya-k, xaṭi, xaṭi, xaṭi. Nekkni nekkat amek atmaten akk ad ddaklen, i leɛnaya-k qqim kan i le sujet. Wayen lɛali kan nekkni i nettawi. Akka? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, aql-aɣ d arraw Lezzayer akk, d arraw Imaziɣen akk, d arraw Tizi Leqbayel akk. Voilà. Mais fkiɣ-as lkuraj ameqqran. Oui. I les joueurs n la JSK. Oui. A Rebbi di leɛnaya-k, a ɣ-d-awin ad ndubli aseggas-agi. Ncallah, pourquoi pas. Ad kksent wallen fell-aneɣ. Ncallah, d ayen i nettmenni, voilà. D ayagi nettmenni ɣef la JSK. Oui. Ay d-iniɣ, akken i k-iqqar, terbeḥ neɣ texṣer, a gma-nneɣ. D gma-tneɣ ayen. Nneɣ, a gma-tneɣ ayen. Voilà. Nneɣ, aḥeqq Rebbi, ala tikwal ar ttbeddileɣ, ma ttwaliɣ leɛben, tellement ttagadeɣ, ttbeddileɣ les matchs. Oui, bien sûr, c'est normal, c'est normal. Aḥeqq Rebbi, mi leɛben akked Coton Sport-nni, kksen-asen lbit-nni, ar beddleɣ d ayen. Ay, ay, ay. Ciṭ kan akka, ufiɣ égalisé. Ay, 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 voilà. Aḥeqq Rebbi lɛalamin, ar ssefraḥen ayen din. Eh ben, tant mieux. Ad sen-rreɣ tajmilt tameqqrant, surtout Crif Mellal. Eh ben, très bien. Surtout Crif Mellal, argaz ameqqran, argaz lɛali, Dda Lmulud, aḥeqq Rebbi lɛalamin, Kamal Ɛebdeslam, arbaɛ-nni akk, wigad yettkafaḥen akk ɣef la JSK. Oui. Ad sellmeɣ fell-asen sslam d ameqqran. Eh ben, ncallah yewweḍ sslam-ik, ncallah ad s-id-slen. Ad k-ibarek Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Nesɛedda lferḥ, nesla-yawen-in. Azekka ad nettraǧu. Tanemmirt-ik a Lḥusin. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ǧǧiɣ-awen lehna. Ruḥ d wayeḍ. Awa, ɛla xir. Ṣaḥa. Beslama. Bye. Ṣaḥit. Tanemmirt i Lḥusin i d-issawlen di Lille. Voilà, yekka-d yid-neɣ, yessawel-d, c'est avec plaisir, tella la concurrence, ass-agi il y a un très beau match, akka tettwalim, yessken-d ciṭuḥ deg-s Lḥusin, mais maɛlic, nekni llan wid yettilin yid-neɣ, xas c'est vrai, tṣubb l'audience-nneɣ, aṭas i d-yewwten deg-neɣ, aṭas, mais ad nbedd mazal, ad nbedd mazal, ad nkemmel ar zdat. Voilà. Ad nkemmel, ma tebɣam ad d-nsel i wayeḍ, ad nsel tikkelt-akini, ad s-id-nsel i Ḥasen. Ḥasen i ɣ-id-issawlen di New York. Ad nsel i Ḥasen d acu i d-yenna ass-akini netta ɣef temlilit-akini, ɣef la JSK, nqeṣṣer ciṭuḥ diɣenni, nqeṣṣer ciṭuḥ ɣef tmurt. Ad nsel i Ḥasen. Waliwet-tt-id, wa s-id-nsel. D Ḥasen, ansa i d-tessawaleḍ? Surfet-iyi dqiqa, ad d-ssaliɣ l'image bac ad t-id-twalim Ḥasen. Voilà, atan Ḥasen dagi yid-neɣ, d acu i d-yenna, aslewt-as. Ḥasen, lɛeslama-k. Lɛeslama-k, a Dda Muḥ Ustad, ssawaleɣ si tamdint n New York, des États-Unis. Bala, lɛeslama. Voilà, Allah yesselmek. Oui. Amek, ça va dinna? Wallah, ça va, Dda Muḥ Ustad, lḥemdullah, lḥemdullah. Aql-aɣ dagi en famille, ça fait acḥal-agi, ça fait plus de 26 ans, aql-aɣ dagi. 26 ans, hein? Allah ibarek. Oui. Allah yesselmek, ruḥeɣ. Mazal theddrem. Ruḥeɣ-d. Mazal theddrem taqbaylit. Ah, mazal, taqbaylit ur truḥu ara, même tullas dagi theddrent deg uxxam, ulac. Wallah. Bien sûr, sɛiɣ yemma akked weltma, gma terḥem Rebbi, yella dagi daɣen. Terḥem Rebbi, ça fait plaisir, wallah, ça fait plaisir. Voilà. Voilà. Ur nettu ara leɛwayed n tmurt. Malgré, oui, malgré kuni nezdeɣ di Lezzayer, mais toujours nettruḥu ar tmurt, ar taddart. Oui. Anta lǧiha dagi ɣur-neɣ, anta lǧiha? Tagemmunt Ɛezzuz, di Bni Dwala. Tagemmunt Ɛezzuz, xyar nnas, meɛrufet, Tagemmunt Ɛezzuz, bien sûr. Allah yesselmek, Allah yesselmek. Donc, amek, semmeḍ lḥal dinna, neɣ yeḥma, amek? Wallah, d aɣamac, d aẓɣal tura. D aẓɣal, d anebdu, d anebdu ya d kunwi. Ah, d anebdu, d anebdu. Am dinna, presque am dinna le climat. Le climat n New York. Oui, oui, le climat n New York, oui. Il y a l'humidité, un peu d'humidité, et cetera. Oui. Oui, oui, absolument. Eh ben, c'est très bien. Kunwi, la différence, kunwi, idurar d lbaṭimat. C'est ça. Ouais, oui, de la ville, mais au milieu de la ville, ce qu'on appelle Manhattan, mais les autres, tout autour, ouais, aussi, c'est un peu découvert. C'est, ouais, ouais, ouais. Eh ben, c'est bien. Ah, il n'y a pas de bâtiment, hein. Absolument. Voilà, c'est des maisons, ok. Eh, d lɛali. Amek i d-tettwalim dinna JSK, amek i d-tettwalim tamurt n Leqbayel? JSK, daymen nettabaɛ JSK, nettabaɛ, nesɛa yakk les chaînes, nettwali, nettabaɛ kullec. Voilà, surtout ma nekcem s axxam, taqbaylit akk i nhedder, amzun aql-aɣ di Lezzayer, tfehmeḍ. Absolument, oui, oui. Bien sûr, on n'a jamais coupé les racines, c'est-à-dire, tfehmeḍ. Oui. Le match azekka ad yili ɣef 8 n yiḍ, daki ɣur-neɣ. Kunwi s kif, kunwi ad yili, kunwi ɣef 3 n tmeddit, ɣef 3 n tmeddit. Voilà. Voilà. Exactement. Absolument. Oui. Ɣef 3 n tmeddit, ad k-teṭṭef lxedma, ad k-teṭṭef lxedma, neɣ ad d-rewleɣ. Aruma ur txeddmem ara dimanche, dimanche xaṭi. Aya, nekk xeddmeɣ, mais ad twaliɣ, y a pas de problème. Ah bah, très bien. Ah, ad twaliɣ. Amek? On va pas rater ça comme ça, on va pas rater un match pareil, c'est-à-dire, absolument, voilà, c'est demi-finale, oui. C'est la demi-finale, inchallah, ad ruḥen en finale, inchallah, ad tt-awin. Voilà, c'est absolument. Inchallah, inchallah, en conclusion, inchallah, c'est le retour de la JSK. C'est le retour après tant d'années. Absolument, absolument. Inchallah, ad tuɣal ciṭuḥ, ciṭuḥ, umbeɛd ad tebɛent les disciplines nniḍen. Oui, oui. Voilà, ayen i yessefraḥen, avec les jeunes-agi akk yesɛan, c'est quand même, il y a pas de star akkagi confirmée. Oui, oui. Et en plus, ils ont fait un tel parcours, il faut vraiment les féliciter, féliciter l'entraîneur, il a fait, bien sûr, avec Younous Kara, il a fait un grand travail, hein. Inchallah, ad yeqqim, hein. Absolument. Inchallah, ad yeqqim kan, c'est tout. Inchallah, ad ikemmel le projet, ad ikemmel akk yid-s, inchallah. Mais au cas où, avec l'entraîneur-agi, je pense dans 2, 3 ans, la JSK sera au sommet de l'Afrique. Absolument. Inchallah, inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Inchallah, ça va, les moyens aussi, parce que, tu vois, le football moderne, il faut les moyens. Absolument. La volonté, elle suffit pas. Il faut les moyens, il faut mettre les moyens. Absolument. D ṣṣeḥ. Inchallah. Ad kfun, inchallah, le stade jdid, ad kfun centre d'entraînement-nni. Voilà, petit à petit, ils vont devenir un vrai club professionnel. Absolument. Inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Alors que la JSK, dans les années 80, les au stade, ils étaient des professionnels avant l'heure. Absolument. D ṣṣeḥ. Imir déjà, c'était un club, parce que c'était un club bien structuré, bien structuré, kul yiwen ixdem-as, oui. Eh, kul yiwen ixeddem lxedma-s. Chacun son travail. Absolument. Eh, ilaq ad tkemmel akkenni, voilà. Ah, daɣen ayen i yessefraḥen cwiya di l'organigramme la JSK, han uɣalen-d les anciens joueurs. Ouais. Ah, ma d-uɣalen les anciens joueurs au club, yessefraḥ, parce qu'ils vont travailler de plein cœur, tu vois. Absolument. D ṣṣeḥ. Parce que ḥemmlen l'équipe-agi. Balak, il y a des gens qui travaillent à la JSK bénévolement. Ou, yes, c'est même pas un salaire. Mais parce que ḥemmlen l'équipe, c'est tout. Oui, oui. Ah, d lɛali, d lɛali lemɛawna, d lɛali diɣen le professionnalisme. Voilà. Ah, oui. Voilà. Akkagi, inchallah, tuɣ anda tella la JSK. Eh, bah. Quand même, elle a un nom de l'Afrique, hein. Absolument. À part l'Algérie, elle a un nom, un grand nom de l'Afrique. Donc, on doit préserver ça. Absolument. Eh ben, i kunwi tesɛam un groupe akkagi tettemlilem ɣef la JSK, ɣef winna akk n Leqbayel, neɣ? Llan, llan, llan aṭas n Leqbayel dagi, llan aṭas n Leqbayel. Tesɛam une association, neɣ une association, neɣ? Llant les associations, tella yiwet dagi, entre New York, New Jersey, tella yiwet di Philadelphia, qui est très active. Oui. Ad as-yefk Rebbi afud, inchallah. Inchallah. Donc, ils sont très, très actifs di Philadelphie. Tella yiwet dagi, tella yiwet di San Francisco pour la Californie. Oui. D lɛali. Dɣa, voilà, donc, c'est une bonne chose. Yeah, yeah, ils activent quand même, ils activent. Bon, c'est pas toujours facile parce que Les horaires, les gens, ils sont un peu différents, tu vois. Mais comme en Europe, la plupart ne travaillent pas le dimanche, là. Les gars, ils travaillent le dimanche. Donc, c'est un peu plus, mais la semaine. Absolument. Voilà. Eh ben, ils font ce qu'ils peuvent. Ad ken-iɛin Rebbi merra, ça fait plaisir, voilà. Allah yesselmek, Dda Muḥend Lḥusin. Merci pour ce que tu fais, hein, parce que ça fait longtemps, ttabaɛeɣ-k, c'est la page, la première page. Eh ben, ça, merci beaucoup, Hassan, oui. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tu fais un vrai travail de journaliste, voilà. Eh ben, sans parti pris, rien du tout, professionnel. Eh ben, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, Hassan, pour les encouragements-inek. Voilà, tu mérites beaucoup. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, et keččini, ta famille aussi. Merci beaucoup ce que tu fais. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi, Hassan. Merci, inchallah. Ad iṭewwel Rebbi di ɛemr-ik. Inchallah. Ad iṭewwel Rebbi di ɛemr-ik. Jmaɛin akkit, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Inchallah, meɛna, inchallah, nruḥ ad nemyi, inchallah. Inchallah, mreḥba yes-k, melmi d-tewwḍeḍ lɛeslama-inek, avec plaisir ad nemlil. Tanemmirt-ik a Ḥasan. Merci, ṣaḥit a Dda Muḥend. Bonne route, tanemmirt-ik, bqa ɛla xir. Beslama. Beslama. Tanemmirt. Tanemmirt i Ḥasan i d-issawlen, donc, voilà, di New York. Tanemmirt i Ḥasan. Voilà. Voilà. Tanemmirt i Ḥasan i d-yellan yid-neɣ di les États-Unis, di New York. Voilà. Tanemmirt, enregistré déjà le texte, winna takini. Voilà, donc d Ḥasan, mazal sin diɣen iḥbiben n tedwilt, yiwen d, amek i s-qqaren, d yiwen d Mumuḥ, wayeḍ d Smaɛil. Smaɛil i d-issawlen d amezwaru, ad s-id-nsel i Smaɛil d acu i d-yenna. Ad nsel i Smaɛil. Nettraǧu ad d-yali ṣṣut. Ẓẓay cwiya l'équipement, yeččur, yeččur. Tura. Azul, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama. Tura d-iqɛed ṣṣut. Eh ben, lɛeslama-k a Smaɛil, amek i tettilim dinna deg Uqbu? Yeḥma lḥal, neɣ amek dinna deg Uqbu? Yeqqim akkagi. Ass-agi buḥra. Eh ben, très bien. Azekka, inchallah, il fera autant pour la JSK bac ad yili un bon match. Oui, la qualification, inchallah. Inchallah. Je voulais, inchallah, terbeḥ JSK pour dédier la coupe-agi. Oui. C'est l'anniversaire de l'AS. En même temps, i Crif Ḥennaci, ad t-yerḥem Rebbi daɣen. Oui. Bac akken il va se reposer en paix. En paix. Belli akkagi yeǧǧa-d irgazen i yeṭṭfen la JSK. Absolument. D awal lɛali. Akkagi il va se reposer en paix. Yella Crif Mellal i t-iremplasin. Oui. Akka. Oui, oui. Crif d Crif, inchallah. Oui. Toujours Crif yella. Akken i qqaren Lewnis yella. Absolument. Eh ben, très bien. Amek i tettwaliḍ le match? Amek Ad nerbeḥ 3-0, inchallah, azekka. Oui. Akka? Oui. Ad tqualifier sans problème. Espérons ad yili le public, inchallah. Inchallah, inchallah, Smaɛil. La autant, ur tettḥessis ara i lɣaci. Eh ben, ṣaḥa, merci, merci beaucoup. Voilà. À la prochaine, inchallah. Ur ken-nettu ara, ad nsawal akka d asawen, inchallah. Inchallah, Smaɛil, tanemmirt-ik. Merci beaucoup mi tessawleḍ. Aya, beslama, ṣaḥa. Slima ɣef At Uqbu merra. Tanemmirt-ik. Ɛla xir. Tanemmirt i Smaɛil i ɣ-d-issawlen deg Uqbu, teslam-as-id, tanemmirt-is, wa d kunwi tzemrem ad d-tessiwlem pendant la journée, ad ken-id-enregistrer, ad ken-id-sɛeddiɣ, en attendant ad d-issiwel, xaṭer tiswiɛin ticki le direct difficile ad teṭṭfem, soit le réseau diri-t, soit yella yiwen yessawal-d, ça prend du temps. Donc, tzemrem ad tessiwlem pendant la journée, ad ken-enregistrer, ad ken-id-nesɛeddi, u ad d-tinim d acu i tettwalim di la JSK d wayen i tt-yettabaɛen. Tura ad nsel i Mumuḥ, un ami de l'émission, d yiwen uḥbib n tedwilt-nneɣ, ad s-id-nsel i Mumuḥ, umbeɛd ad nuɣal ɣur-wen, wid yebɣan ad d-ssiwlen nniḍen, ad wen-id-nessemḥes. Ad s-nsel i Mumuḥ d acu i d-yenna. Azul, azul, d Mumuḥ, waqila i d-yessawḍen. Lɛeslama-k a Mumuḥ, amek i tettiliḍ, ça va? Ncallah ad nerbeḥ, ur neẓri ara, semḥ-iyi, ur neẓri ara ma acḥal ssaɛa, yiwen akka yeqqar ɣef 5, ɣef 7. Non, non, xaṭi, ɣef 8 n yiḍ, ɣef 8 n yiḍ. Ɣef 8. Ɣef 8 n yiḍ. 9-nneɣ dagi, ncallah. Voilà, 9 dinna ɣur-wen. Ncallah ad nerbeḥ, akka tefka résultat 2-0. Ah oui, ah, bah, très bien, ncallah, pourquoi pas. Ad imarki Ṭubal akked Ben Sayeḥ, ncallah. Ncallah. Voilà. Ad nerbeḥ, ncallah, wa ncallah aseggas-agi doublé, ncallah. Ncallah. Azekka ad d-ilint, ilaq ad, ismeḥ-iyi a Dda Muḥ Saɛid, ilaq ad ḥeqren Meggara-nni, ah. Ah oui, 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 d ṣṣeḥ. Xaṭer ḍerben Belɛebbas, nra match di lǧib, nruḥ kellxen-aneɣ. Oui, oui, d ṣṣeḥ, il faut faire attention. Ilaq ad neḥqer ameqqran, ilaq ad neḥqer amecṭuḥ. D ṣṣeḥ, d awal lɛali, il faut faire. Ncallah, xaṭer ḍerben-nni, lɛar, nellexs, nra match di lǧib. Aseggas ma akken i cfiɣ-as lmatch maynin ugeffur. Oui. D ṣṣeḥ. Ncallah, kan, ncallah, tura d la finale, ncallah. Ur neẓri ara la finale melmi, Coupe d'Algérie. Xaṭer Coupe de CAF le 10 mai. Normalement le 5, mais mazal ur d-iban ara officiellement, hein. Mazal ur d-iban ara. Normalement, c'est le 5. Normalement, c'est le 5. Ah oui. Ad lɛeben avant, ncallah. Balak le 3. Le 3, akkenni. Ah, xaṭer 3 neɣ le 2, xaṭer, semḥ-iyi, ma tɛedda ncallah jusqu'à la compétition africaine, la finale. Une semaine avant la finale, ad testeɛfuḍ au moins une semaine. Mais tura, le problème, il y a beaucoup de matchs de retard i tesɛa la JSK. Mulac diɣen ad tesɛu un match en retard. Ça va faire un problème parce que ad urarent les équipes, ad urarent le 1er juillet, ad rnunt le 4 juillet. Voilà. Donc, voilà. Ncallah, ncallah, aseggas-agi ad nawi doublé, ncallah. Eh ben, pourquoi pas, voilà. Ad nefreḥ akk, ncallah. Xaṭer tura, amek i qqaren, deg ufus, tura ɣur-sen. Oui, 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 d ṣṣeḥ. Xaṭer tura, Dda Muḥ Saɛid, Coupe de CAF, tura, double CAF, 90%-nni, mazal 10%. Oui, akken sina, tura, ur teqqar ara tmerkiḍ ara but à domicile, bac ad tili à l'aise. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ncallah, ncallah, ad nawi doublé. Absolument, ncallah. Ncallah, ad nefreḥ akk, ncallah. Ah, c'est dommage, ulac-aneɣ dinna, baqa aql-aɣ tura di 5 juillet. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mais ça viendra, ncallah, ad truḥeḍ, voilà. Ncallah, ncallah, Dda Muḥ Saɛid, tura ma usiɣ-d, ncallah, ad k-xellṣeɣ yiwen n sserdin, ncallah. Ncallah, ah, bah, très bien. Akka, Dda Muḥ Saɛid, thelli deg yiman-ik, ncallah, ad nawi doublé, ncallah. Ncallah. Azul, azul, ncallah, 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 Mumuḥ. Tanemmirt-ik, iɛawed-d le message-nni, il est enregistré. Donc, tanemmirt i Mumuḥ diɣenni, ula d netta i Fransa i d-yessawel. Voilà, uqbel kan ad nkemmel, ad d-fetḥeɣ le Viber i tikkelt nniḍen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ad d-awiɣ kan ass-akini, llant-d kra n temliliyin n tilɣuɣa, ass n wass 27 n tilɣuɣa, tmurt n Lezzayer. Burǧ Buɛrariǧ irebḥen zdat n Cclef, 1 yiswi ɣer ulac. Belɛebbas terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat n Biskra. L'Olympique n Mdiya diɣ nettat terbeḥ zdat n Ɛin Mlila, 1 yiswi ɣer ulac. Ma d timlilit n JSK akked Lwidad n Tlemsan, tettwawexxer i tikkelt nniḍen, axaṭer azekka ad turar la JSK contre Coton Sport. Azekka ad d-ilint acḥal n temliliyin? Xemsa temliliyin. Qsenṭina ad d-terzu ɣur-s Skikda, Nnehda ad d-terzu ɣur-s la JS Saoura, Relizane ad d-terzu ɣur-s l'USMA, Paradou ad d-terzu ɣur-s Magra, Lmuludya Wehran ad d-terzu ɣur-s CRB, un match très fort. Ma d ass n 28, ad d-tili temlilit 28, c'est-à-dire slazekka, ad d-tili Lmuludya n Lezzayer akked Sṭif, d un grand match diɣenni ara yilin, d win ara d-idéterminin Lmuludya ma tezmer mbeɛd ad teqḍeɛ lpodium neɣ xaṭi, u ad d-idétermini diɣenni Sṭif ma terbeḥ azekka zdat Lmuludya, lmeɛna-s ad taẓ ar zdat bac ad tawi championnat. Yezmer lḥal d azekka, c'est un match, slazekka, un match déterminant i winat, donc i Sṭif. Donc voilà, d acu ara d-nini nniḍen, ad d-nini kan Bordj Bou Arreridj atan tuɣal-d, c'est la deuxième victoire à domicile i terbeḥ. Ass wis 28 tilɣuɣa ad d-yili ass umenzu n yulyu, le 1er juillet, anda la JSK normalement ad terzu ɣer la JS Saoura. Ass wis 29 tilɣuɣa ad d-yili ass n 4 yulyu. U la JSK ad d-terzu ɣur-s Magra, NC Magra. D acu ur neẓra, xaṭer xẓer kan leɛǧeb, le calendrier, ya d la coupe, ya d championnat, kif kif la JSK akked Magra ad urarent soit le 3, soit le 4, soit le 5 juillet. Voilà, leɛǧeb le calendrier, amek i d-iffeɣ, vraiment une coïncidence extraordinaire. Voilà, donc d acu ara wen-id-iniɣ tura, ad fetḥeɣ le Viber, wid yebɣan nniḍen yezmren ad siwlen ma tebɣam, acu ur ttɛeṭṭiwet ara kan, axaṭer ur nezmir ara ad nettraǧu kan akka, ad nbedd akkagi, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-ikim di la suite, nezmer ad nkemmel akka, nernu ciṭuḥ, nernu alamma d 5 dqayeq, 10 dqayeq, ma tessawlem-d, ma tebɣam ad d-ikim di l'émission akka, u ad d-tinim d acu i tettwalim azekka di temsalt akini, di le match akini n JSK akked Coton Sport n Lkamerun. Voilà, en attendant, balak ad nwali kra isallen akka nniḍen icudden ɣer tudert en général dakini. Ffɣent-d ttṣawar, tamezwarut usmekti n Meɛtub Lwennas, anaẓur ameqqran Meɛtub Lwennas yettwanɣa s leɣder ass n wass 25 yunyu 1998 di Tala Bunan, deg ubrid-is ɣer taddart-is deg At Dwala, taddart At Musa Waɛmer. Tella-d ass-akini yiwet tegnit n usmekti, aṭas i tt-id-iḥeḍren di Fransa, akka d-tettwalim, rrif unaẓur Ɛellawa akked tmeṭṭut Meɛtub Lwennas, neɣ taǧǧalt-is Nadya Meɛtub, ḥeḍren-d tagnit-akini i d-ḥeḍren aṭas n wid i iḥemmlen Meɛtub Lwennas, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ad nini kan diɣenni, ilmend akka n usmekti-akini, diɣenni tella-d ussan-agi iɛeddan, xebbren-d belli ad tili un festival, un festival de la chanson engagée, ilmend akka n usmekti n Meɛtub Lwennas, dɣa d sin iselwayen n l'APW n Tizi Uzzu akked d win n Bgayet, akked lsas Meɛtub Lwennas i d-ixebbren belli ad d-yili warraz-akini neɣ le festival-akini, la chanson engagée, taneṣlit neɣ laṣel akken s-semman. Voilà. Donc nettkemmil deg isallen, bɣiɣ ad d-awiɣ awal diɣenni ɣef tmedyazt. Tamedyazt, yeffeɣ-d ass-agi yiwen usali i d-yeqqaren belli ad d-tili la première édition du Festival de la poésie amazigh Akal Amellal n Mxira gar 12 ar 14, ɣer 14 ɣuct 2021, donc dihin di Mkira. Xebbren-d wid ara d-iheggin ayakini, les poètes, wid yebɣan ad d-ikkin, ilaq ad d-ceyyɛen tlata isefra, ad ten-id-arun s trumit, ad d-rnun une fiche de renseignement, nom, prénom, numéro de téléphone. Ilaq ad ceyyɛen akkit uqbel 20 juillet ɣer l'adresse-agi i d-tettwalim, neɣ ad d-ssiwlen ɣer numéro-yakini i d-tettwalim diɣenni. Donc, voilà, d acu nniḍen, donc, ayakini, leqdic-agi thegga-t-id l'association culturelle Imɣi, voilà, qui informe belli ad d-yili le festival la poésie amazigh akini Akal Amellal, en hommage, d tajmilt i unaẓur ameqqran Ḥasan Aḥras. Donc, ad d-yili gar 12 ar 14 ɣuct. Voilà, donc, nebɣa ad d-nxebber ɣef wayakini. Ad d-nernu diɣenni awal ɣef yiwen uḥbib-nneɣ, Ḥsen Merric, yiwen umedyaz yettwassnen, belli tamezwarut, Ḥsen Merric d yiwen umedyaz, mačči kan dakini ɣur-neɣ di Lezzayer, ula di tmura n berra, ula di Marikan, yedda-d yiwen le poème-ines d yiwet une anthologie, akken s-semman les poètes, sduklen-d des poètes, les poèmes d-yufraren akkagi, yekka-d netta akked yiwen di l'Afrique, i sin yid-sen kan i d-yekkan ar tama n wiyiḍ, de grands poètes internationaux, ad sen-nini bravo i Ḥsen Merric i d-tettwalim akka dakini. Voilà, d wakini i d isallen i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ, yessaram fak balak tadwilt akini, ur ẓriɣ ara ma yella wara d-issiwlen nniḍen. Newweḍ-d ar taggara, mazal 2 ddqayeq, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, normalement, neɣ uqbel aya, une dernière information ɣef la Ligue des Champions africains. Eh oui, la Ligue des Champions africains ad yili tura, fukkent temliliyin tuɣalin la Ligue des Champions africains i yuraren ass-akini. Ass-akini i tent-uraren, donc, normalement, surfet-iyi dqiqa, ad awen-id-fkeɣ le résultat. Donc, Kaizer Chiefs texdem ulac ar ulac, nettat akked Lwidad n Casablanca. Ma d L'Ahli tekrazi l'Espérance de Tunis, tlata yiswiyen ɣer ulac. Voilà ɣer wanda i tewweḍ tura la finale. Normalement, ur ẓriɣ ara wid wara d-tili, ur zmireɣ ad awen-id-iniɣ akka dans l'immédiat. Azekka ad d-nuɣal akkit ɣef wayakini, uqbel ad d-tili temlilit n la JSK akked Coton Sport. Balak ad nexẓer une dernière fois ɣer la page Facebook n la JSK, ma yella kra i d-iffɣen d ajdid. Neẓra kan ad d-tili une tenue tajdidt, ad tesɛu, ad d-tili tteswira n Meɛtub Lwennas fell-as, dɣa ad awen-tt-id-nessken akkagi. Surfet-iyi dqiqa, voilà. Ha-tt-a la tenue ara d-yeffɣen, i s ara telɛeb, s ara turar azekka la JSK, anda i d-yettbin akka, tesbin-d ṣṣura n Meɛtub Lwennas, ur ẓriɣ ma twalam-tt mliḥ, nezmer balak ad tt-id-nessemɣer, ur ẓriɣ ara ma nezmer ad tt-id-nessemɣer, tettbin-d, voilà, ha-tt-an anda d-tettbin la photo n Meɛtub Lwennas. Voilà. Donc, d waki kan i nezmer ad t-id-nini deg yiḍ-akini, ad wen-iniɣ tirga lɛali, iḍ yelhan, tirga lɛali, akken ma tellam. Tanemmirt akkit i wid i mazal ttɣiman yid-neɣ, malgré akkit ayen i d-yeḍran yid-neɣ, les dénigrements d wayen nniḍen. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad temlilet di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, ar tufat, ar tufat. Surfet-iyi ad ssaliɣ le générique-nneɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.